Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung ning Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ding misterios a kekatang pigunaman ngeni, yapin la ring misterios ning ligaya. Ing mumunang misterio ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at dila mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming i Jesus, mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastol, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng makatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atian mu. O malugud a mapamakalulu Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubling mebie, pepakit mu kekami ing ablas na ning bie alang angga. Daptan mu sa pu pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming kamtan ing kalamnan da, at layan a kamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu karing sabla. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jonas Nakpil, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Princess Marie Gonzalez, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king February 10, 2024, a maganap king Parish of the Lord Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Mandy Del Castillo, a manuknangan, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Elaine Joy Cunanan, a manuknangan, San Jose Malino, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king February 24, 2024, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Jason Cano, a manuknangan, Capaya, Angeles City, at Miss Marian Laksamana, a manuknangan, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king January 26, 2024, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da di Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Gloria Matic, Remio Soto, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mountain Top Coffee Bean, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Jacob Brian Romero, Ramon Ang, Marites Clamor, Jaime and Angelita Gopez, Crisanto Tapnio, Carmelita Canlas, K&K Mart, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Roxita Laksamana, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Gopez, Alfonso siblings, Deborah Villaruz, kambe ra reng karelang pamilya. Para king safe travel da di Hailin Lingat, Cerces and Rosana Evangelista, Arthur Gabriel, Chris Anthony Matic. Para king birthday nang Lani Manalo at Rose Cortez. Para king quick recovery nang Kenneth Walton. King complete healing nang Olga Soto Mercado. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na ing death anniversary da ri Eduardo Serrano, Danilo Ferreras king kayang first year death anniversary at Jimmy Navarro at Odilon. Para king 9 days nang Rosalina Austria at Teofila. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Junior, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Efren, Gambi, Dalisay, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Aguinaldo, Jose, Lucia, Richard, Lydia, Ronald, Rafael, Asuncion, Marita, Isidoro, Aurora, Darwin, Carlito, Eugenia, Elita, Aurora, Marcelino, Cesaria, Maria, Gloria, Pamela, EJ, Alberto, Marieta, Beda, Salvador, Eugenia, Rafael, Roberto, Anastasia, Jose, Gertrudes, Virgilio, Hilario, Adela, Jose, Enrique, Epifania, Jeffrey, Jimmy, Apung Pilo, Apung Seding, Ildefonso, Delfin, Delfina, Hilarion, Anastasio, Aleja, Epifanio, Pedro, Ursula, Roderick, Francisca, Juanita, Segundina at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. baus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kabang magbalik tamu king karaniwan a panaun. Pagmasusyan taya ing kadua nang Domingo ning karaniwan a panaun. At itamu sana king pamagbalik karing bage ordinaryu, akit taya't akatabnu ing Ginu karing karaniwan a kapalyarian king bie, karing ordinaryung taung akakatabnu tamu. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pa, panyawad talang kapatawaran at pagkalungkutan tala ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami. E mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya Atas a banua, ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king atas a Manalangin tamu. O lubus mayupaya at kapilan man atyung Ibpa, ing maingat mung lingap miraras karing sikote ning yatu at ayusan na ing sabla king e pasabing upaya, inya agyang ding kaligaligan at trahedya ning pamikasala, e ra abigu ing malugud mung tangka. Saupan mu keng kumaul king kekang kaburian, dinan mu keng sapat a sikanan tuki king aus mu, ban mamale ing kekang katutuan karing pusu mi, at yaninag na ing kapayapan karing manalig king lugud mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. E ya pa mitda kanita ing sulu king bale ning Ginu, at matudtud ya naman i Samuel king bale ning Ginu ketang lugal nung nu atyu ing kaban ning Dios. Kanita nganang minaus ning Ginu kang Samuel, "Samuel, Samuel." "Nanu pu ita?" nganang mekibat. At saka ya milaing minta kang Eli at ngana, "Ausan yu ku pu, nanu pung buri yu?" Pekibat nang Eli, "E ra ka inaus, sulung matudtud na kang pasibayu." Meko ya at migbalik king pagkera na. Nganang pasibayung minaus ning Ginu, "Samuel." Mibangun ya i Samuel, at minta ya kang Eli at ngana, "Ausan yu ku pu, nanu pung buri yu?" Pekibat nang Eli, "E ra ka inaus, anak ku. Sulung matudtud na kang pasibayu." E ne pa kanita kakilalang Samuel ing Ginu, uling e ne pa akasabi ing Ginu. King katlung ulit, inaus na ne naman ning Ginu i Samuel. Mibangun ya iti at minta ya kang Eli at ngana, "Ausan yu ku pu, nanu pung buri yu?" Kanita na aintindian Eli king ing Ginu ya ing mamaus king anak. Inya nganang Eli kang Samuel, "Sulung matudtud na ka, at nung ausan na ka, oyni ing pakibat mu. Magsalita kayu Ginu, at makiramdam ya ing talasuyu yu." Meko ya i Samuel, at saka ne metudtud. Dinatang ya ing Ginu, at lepitan ne i Samuel. Inaus ne kalupa ning gewa na. Ngana, "Samuel, Samuel." "Magsalita kayu Ginu, at makiramdam ya ing talasuyu yu," nganang mekibat Samuel. Meragul ya i Samuel, antabayanan ne ning Ginu, at mipatutuan ing sablang sinabi na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Atiu ku keni, o Ginu, ban tupad king kaburian mu. Atiu ku keni, o Ginu, ban tupad king kaburian mu. Menaya kung mitmung kapibabatan king Ginu, linusan na ku, at dimdam nang panalangin ku. Binili ne king asbuk ku ing bayung kanta, kanta yang kapurian king kekatamung Dios. Atiu ku keni, o Ginu, ban tupad king kaburian mu. E ain sakripisyu o ain ing kekang pagnasan, e animal a sisilaban king altar ing kekang aduan, o ain a kapamayaran king kasalanan, nune balugbug a keka biasang makiramdam. Inya keka sinabi ku, Oini, atyu ku arap mu, Ginu. Atiu ku keni, o Ginu, ban tupad king kaburian mu. Tungkul kaku makasulat king libru mu, matula kung tuparan, o Dios ko, ing kekang kaburian. King kakung pusu, kautusan mu, mu ilang makasimpan. Atiu ku keni, o Ginu, ban tupad king kaburian mu. King maragul a katipunan ning balen mu, ing mayap a balita ning pamagligtas mu, sinabi ku, Ginu, balu mu kung e ku tutuknang magsalita karing kekang depatan. Atiu ku keni, o Ginu, ban tupad king kaburian mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. E ya para king imoralidad ing katawan na ning tau, nune para king Ginu ya, at ing Ginu para king katawan ya. Pepasublian neng mie ning Dios ing Ginu ibat king kamatayan, at pasublian na katamu namang mie king kapamilatan ning upaya na. E yu wari balu king ding kekayung katawan, dake na la ning katawan nang Kristo? Itang makisanmetung king Ginu, makisanmetung ya king keyang Espiritu. E kayu makipangalugud. Ing kasalanan a daraptan na ning tau makalwal king katawan na. Dapot, ing darapat king pamikipangalugud, mikakasala ya king mismung sarili nang katawan. E yu wari balu king ding katawan yu, templo na la ning Espiritu Santo, at atyu kekayu, at tinggap yung ibat king Dios? E yu bandi ing sarili yu, nune bandi ne ning Dios. Seli ne kekayu ning Dios, at mal ing binayad na para kekayu. Inya, gamitan yu la ding kekayung katawan para king ikaligaya na ning Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Atagpuan mi ya ing Mesia, i Jesucristo, a magdalang katutuan at lugud kekatamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Atyu Betania, king kangatba ning ilug ning Jordan i Juan, kayabe na la ring adua karing alagad na. Ikit neng lalabas i Jesus at nganang sinabi, "Oyan ing Kordero na ning Dios." Dimdam da ring aduang alagad ing sinabi nang Juan at tinuki la kang Jesus. Melikid ya i Jesus at kitnan na la inyang ikit nang tutukyan de. "Nanu ing panintunan yu?" Mekibat la, "Rabbi," ing buri nang sabian niting amanu, "Maestro, nukarin ka manuknangan?" Nganang mekibat Jesus karela, "Tara, lawan yu." Tinuki la kang Jesus at ikit de ing tuknangan na. Menatili lang kayabe na king aldong ita. Mag-aalas 4 na ning gatpanapun kanita. Ing metung karing aduang mekaramdam king pamagsalita nang Juan at tinuki kang Jesus, ya i Andres, a kapatad nang Simon Pedro. Kanita mu rin penintu neng Andres i Simon a kapatad na. Inyang ikit ne i Simon, sinabi na kang Simon, "Atagpuan mi ya ing Mesia," ngana wari, "ing Kristo." Atiki neng Andres i Simon kang Jesus. Linawe neng Jesus at ngana, "Ika i Simon, a anak nang Juan, mayaus kang Cefas," ngana wari, Pedro. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ipakurut tamu mu. E ko pu medyu menibayu, ne pu. Kalub yu keng pisamban, ya na naman, ne pu. Ala nang kumukuti-kutita. Ala na pung pakaburloloy at pakasabit keng altar, bigla-bigla, balamu, mibalik ne naman keng sadya, ngara pin ding makatua, len ya ing pisamban, lupa ne namang misdan, ngara. Uling ala na pu ing palamuti na ning Pasku. Siguru pu, aliwa mu yaku, ikayu man siguru, dintang ketang puntung kaybat na ning okasyun, manintun kong tuyu, ne? Manintun kong tinapa, daing bangus, balatung, ne pu? At kaybat memag-adobo na kayu, sigang. Nanu ing buri sabian, balik tana ketang ordinaryu tana namang pamamangan. Pati keng piblas, ne pu? Linele ku no retang pemasku at bayung imalan, pota namung ating okasyun, karin na la misulud kanyan. Deta na namang manyaman a pagaldo-aldo, butas keni, butas keta, ne pu, presku lang susulud detang maimpis a imalan. Pati ing paring mataba, e pu apansinan. Mibalik ne rugu keng berdi. Buring sabian, ordinaryu na. Ala no reta susulud kung kinang-kinang a gintu. Ala no retang silver. At talaga naman pu at sulud mu la, balamu nakaking pari ka. O ngeni, o ini na naman, balik na ka na naman keng simple. Ikayu man pu, siguru memaglako na kong Christmas decor, memagbalik tana keng aldo-aldo tang pangabalanan, memag-aral no reng anak, memag-obra na la reng talapag-obra, at kaybat deng ima, pekikitan da ne i kumaring Masing. Ila ne i kumaring Masing. E wari pu, anang karakaling marinat ne, inarapan yu ne ing washing masing. O ita, kaybat, memag-obra tana. Inarapan tana reng miyaliwang pangabalanan keng bie. Kaluguran kung kapatad, agyang ing liturhiya, mibabalik tana keng ordinaryu. Anya pin pu second week of the ordinary time, o ing kaduang Domingo na ning karaniwan a panaun. Ating panagkat na kekatamu ning Ginu, ya pin iti, kilalanan ya karing miyaliwang ordinaryu at simpling kapalyarian king bie tamu. Pansinan yu pu reng pamamasa, makanyan ya naman. Ing Dios, pepakilala ya kang Samuel. Kening ebanghelyu dimdam taya, mekatatlu ne inaus i Samuel, at balan nang Samuel ing mamaus kaya i Eli. Nya pin pupuntalan ne, "Nanu pu ita, ausan yu ku pu," ngana. "Ali ra ka," nganang Eli. King katlung ukdu, a-realize nang Eli, ing Dios ya ing mamaus kang Samuel. Ating anghel, ala. Ating batuen, ala. Nyang Pasku, atsu la ngan pu ren deng makapagmulalang paralan, ne pu. Pero ngeni king simpling amanu na ning Dios, kalkulaitan ne i Samuel. Nya ketang katlu ngan sinabi na ning Eli kang Samuel, "O sung dimdam meng pasibayu," ngana, "sabian mu, Ginu, mangamanu ka, makiramdam ya ing alipan mu." Makanyan mu naman pu king kaduang pamamasa, sinabi na kekatamu na ing Dios atyu busal tamu, atyu ya king katawan tamu, makisanmetung ya kekatamu, at ing katawan tamu mismu ya ing templu na ning Banal a Espiritu. Anya, the Lord will remain in us and with us. Manatili ya kekatamu, mandatila ya kekatamu. E pu makanyan mu naman ing kekatamung mayap a balita, ikit de ing Ginu, i Juan, king simpling amanu ngana, "O yan ing Kordero ning Dios." Ating pati-pati? Ala. Bibuklat ya ing biga banua at migsalitang, "O yan ing pakamalan kung anak." Ala. Nothing extraordinary. Sinabi na mu, "O yan ing Kordero ning Dios." At palage ku, kanita la pu tinuki dening aduang alagad kang Jesus. At anyang tinuki la, kitnan de, "Ginu, nu ka manuknangan?" "Tara," ngana, "tuki kayu." Dela no keng palasyo, dela no king banua, dela no king maragul a maragul a bale. Ali, mekad anya na ne makaingan expound ning gospel uling simpli yang tuknangan, simpling pibale-bale. O yan pu ing panagkat na kekatamu. Wa man malagwa yang akit ing Ginu keng Pasku, pero akit mi ya naman king ordinaryu. Kanitang Pasku, anyang mamagsimbang bengi ampong Pasku, dakal a bage-bage makapagmulala. Magsalita ya ing Dios kapamilatan da ring anghel. At kaybat deng makapagmulalang bage, ing matuang babaing baug, menganak ya i Elizabeth. Kaybat ing dalaga, manganak ya naman i Maria. Makapagmulala la rin, imposible, pero milyari. But this time, ordinary events in life na nung nukarin akit me, kikimut ya at manigobra ing Apung Ginu. Ngaku pin pu kekayu nandin, wa man, mibalik tana karing kekatamung aldo-aldo pangabalanan, obra, klasi, bale, keng kekatang familia, atyu pa murin ing Apung Ginu. Dimdam taya anyang simbang bengi ampo anyang Pasku, ngana kekatamu, "Aku ing Emmanuel." Mayaus yang Emmanuel. Ing buri nang sabian, ing Dios, uy, atyu busal tamu. Ing Dios atyu ya kekatamu. Anya mung Pasku, ali. Kekaba ning panaun, manggaman king alang angga, kayabe taya ing Dios. Anya, oyni ing panagkat na kekatamu ning Ginu, na sana akit tayang kikimut ing Dios king balang pinandit ning bie tamu. Makananu man iti kaordinaryu, makananu man iti kasimplian, makananu mung akit ita king panalangin. Kalupa na sanang Samuel, sabian tamu keya potang panamdaman tamung atyu ya ing Apung Ginu, busal tamu, "Ginu, mangamanu ka, makiramdam ya ing alipan mu." At sana, ing kekatamu pung pakibat king Ginu yapin ing dalit a pakibat. Nanu ya kasi ing dalit a pakibat? Aro, Ginu ku, nya ku na matudtud la mu, e neng marimla ing panaun makanyan. Ulitan ke kekayu, ati ku keni, o Ginu, ban tupad king kaburian mu. Itamu ngan pu, ati ku keni, o Ginu, ban tupad king kaburian mu. Agyang kareng simpli at ordinaryung pamamaralan a pamagpakilala na at pamipasiag ning Dios king presensya na, ini sana ing kekatang panalangin, ati ku keni, o Ginu, ban tupad king kaburian mu. Amen. Pasiag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Nganang Samuel king Dios, magsalita ka Ginu, makiramdam ya ing talasuyu mu. Nga tamu ngan mangangas ngening sabian king Ginu, pakiramdaman mo ring talasuyu mung manigapu keka, o Ginu. Nya nga tangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mo ring talasuyu mu. Ginu, pakiramdaman mo ring talasuyu mu. Para karing makapasubaling meyaus, maging talasuyu na king pamagpari o king bie relihiyosu, at tinuki keya, bala namang makapagtiaga, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring talasuyu mu. Para karing magdulap king kabaldugan ning bie ra, para karing manintun matatag a giya king bie, bang akit da la ring sala, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring talasuyu mu. Para karing magsikap manintun dalan, bang asuyuan do ring kapatad da at ataid painturu kang Kristo, bang manalig la king Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring talasuyu mu. Para karing ating kapansanan king katawan at king pamisip, mikakamalayan la sanang kaluguran na la naman ning Dios at matampar ya namang asuyuan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring talasuyu mu. Para kekatamu ngan atyu keti, a meyaus maging alagad nang Jesus, bang atukyan tayang mitmung tenakan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring talasuyu mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring talasuyu mu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, pagkapilitan ming tuki king aus mu. Saupan mu keng lugud keka at magdulap king kaburian mu, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ibpa, mitmung kagalangan at lugud mi ya sanang apagmasusyan ing Eukaristia, uling potang papasyag mi ing kamatayan ning Ginu, susundu mu ing obra ning keyang pamanatbus, ya a Ginu mi mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan nang Cristo, inatad mu kekami ing beluan king kekang katutuan, ba keng misan-metung, kapamilatan ning metung a kasalpantayanan at metung a binyag, ban maging keyang katawan. Kapamilatan nang Cristo, binye me ing Espiritu karing sablang tau, pagmulalan ing dapat ning Espiritu a mibulalag karing miyayaliwang kalam. E pasabi gilas ing lelangan nang pamisan-metung ning Espiritu ibat kaniting pamiyayaliwa, samantalang mandatila ya karing pusu ding kekang anak, kakatmuan ing kabilugan a Iglesia king keyang presensya, kabang antabayanan ne king keyang kabiasnan. King tula mi, daralit mi ing kekang ligaya, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape. At kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, ing pangasubli mung mebie, pahayag mi angga na ing datang ka. Apasya mi, O Ginu, ing kamatayan mu, at ing pangasubli mung mebie, pahayag mi angga na ing datang ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka Misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot Igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, makirake kami king metung a tinape ibat banua. Katmuan mu kami king kekang Espiritu at gawan mu keng metung king kapayapan at lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu. Magumpisa keng daratang a Huwebes, mika-Triduum Mass tamu balang alas 5:30 ning gatpanapun, 5:30 PM, at ing keng Sabadu alas 7 ning abak. Para king kapagsadyan para king daratang a kapiestan ning Santo Niño keng January 21, at mikaprosisyun pu kaybat na nitang 5:30 PM Mass. Dakal pung salamat. Ulitan ke pu, e kayu malilili, Huwebes, Biyernes, 5:30 la pu reng misa. Pero itang Sabadu, uling magmisa ku kareng barangay, abak ya pu itang kawakasan na ning Triduum Mass, 7 AM. At keng pung Domingo, pwede kayung simba kareng dati yung sisimban, 6 AM, 8 AM, 4 PM, 5:30. Pero ketang 5:30 PM Mass, after na pu ning misang ita kaybat na, mikalimbun prosisyun. At ing akaugalian ta na, den pung kekayung Santo Niño kareng pibale-bale, malyari ta la pung iyabe ketang prosisyun, bibitbitan ta la, ne pu. At kaybat, potang palub na keng pisamban, bendisyunan ku lang pasibayu, ne pu. Pagpagan yu la ne. Pota ka mu la pang alikabuk, imuan yu rugung bagya reng Santo Niño tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.